Guten Tag. Wir werden weitermachen mit infiniten Formen. Also das Partizip 1. Dieses Mal das Partizip 1. Das Partizip 1 wird auch Mittelwert der Gegenwart oder Partizip Präsent genannt. Le participe 1, bien le gérondif en français, ou bien on l'appelle aussi le participe présent. On appelle un deuxième nom en allemand, c'est Mittelwert der Gegenwart, et un troisième nom en allemand, c'est Partizip Präsent. Das Partizip 1 kann als Adverb, Attribut bzw. Adjektiv oder Nomen verwendet werden. Le participe 1, on peut l'employer en allemand comme adverbe ou bien adjectif ou bien nom. Das Partizip 1 في اللغة الألمانية يمكن استعماله كظرف أو صفة أو كاسم. Das Partizip 1 في العربية نقول أأكل جالسا. هذا مثال. Die Bildung Infinitiv plus D gleich Partizip 1. Also hier wir haben das Verb tanzen plus D tanzend. Tanzend. Wir bilden das Partizip 1, indem wir an den Infinitiv, hier tanzen, den Buchstabe D anhängen. Also Beispiele hier. Im Karneval de Rio in Brasilien. Die Frauen gehen tanzend durch die Straßen. Also, dans le carnaval de Rio en Brésil, les femmes dansent dans les rues. In the Carnaval de Rio, the women dance throughout the street. En في كرنفال في برازيل النساء ترقص في الشوارع. Das ist als Adverb. Eine tanzende Frau, die Frau. Als Attribut oder Adjektiv hier. Dans cet exemple, c'est comme un adjectif ici, un attribut. Attribué parce qu'on dit en français, l'adjectif, il y a deux genres d'adjectifs. Un adjectif attribut et un adjectif épithète. Quand il est placé devant le nom, on l'appelle attribut. Die Tanzenden trinken Mineralwasser. Dans cet exemple, c'est l'exemple ici employé comme nom. Die Tanzenden trinken Mineralwasser hier ist als Nomen verwendet. Also ein Merkmal, das Adverb. Hier, wir haben das Ad hier und das Verb hier. Das heißt, wenn wir das Ad hier haben, das heißt addieren. Das heißt, wir haben das Gehen, wir addieren den Adverb hier. Gehen, tanzend. Bei Nomen ist Adjektiv. Wir addieren zum Substantiv, das ist wir addieren zum Substantiv. Tanzende Frauen, tanzende Frau. Man kann das Partizip 1 auch nominalisieren, c'est-à-dire on le rend un nom, on prend un verbe et on le rend un nom. C'est ce fait, on l'appelle en allemand nominalisieren. Et ce fait aussi, c'est die Nominalisierung. Die Nominalisierung des Partizip 1. Wir haben das Partizip 1, tanzen. Daraus wird die Nomen der Tänzende, die Tänzende, die Tänzenden. Also Beispiele hier. Zusätzlich, die Frau, die das Haus lächelnd verließ, ist Uta. Léchette est souriant. La femme qui quitte la maison
en souriant, elle s'appelle Uta. Das Kind, das schreienden Sitz oder weinenden Sitz ist Utas Sohn. L'enfant qui crie ou bien qui pleure dans la voiture ou bien dans la chambre ou bien là où il s'appelle Utas Sohn. Der Herr, das stehend telefoniert, ist Utas Mann. Donc, الرجل يقف على الهاتف هو رجل أوتا. L'homme qui se tient au téléphone est l'homme d'Uta. The man who is standing on the phone is Uta's man. Man nennt man nennt das Partizip 1 auch das Partizip der Gleichzeitigkeit. On appelle aussi le participe de même temps, c'est-à-dire deux actions, deux verbes qu'on peut exercer en même temps, deux actions qu'on peut exercer en même temps. Das war für heute. Danke für eure Aufmerksamkeit. Merci pour votre attention. Thank you for your attention. شكرا لانتباهكم. Bis zum nächsten. Tschüss.